Huria na hinaholongan ni Tuhata, manang di dia pehita maringanan, totong matuhata na madongani, dohot na mangaramoti hamu sa luhukna. Ador susati tatuhatan di bata, jumolo mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, imamangaramoti ate-ate doho pikiran muna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Jamita dihita tuminggu 22 dung Trinitatis, tanggal 27 Oktober 2024, imana tersurat di buku nisi Job bido 42 ayat 1 ayat 6. Do topik minggu guru dok ni debata do saluhukna manang Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu songonom ma didok disi. Dunginin nasi Job ma mengelusi Jehovah nuaing peasa huboto tungguru dok mudos luhukna jaladang hasudatan sakak neroham nanggosada isido ibana napahulum tup-tupan somar panibangon tongot tahe nunga huhataho tutu naso huatusi halongangat doakai salpu siya rohaku jala naso huboto huatangiho ma naingahu makatai adong donaing sukunokku tuho asaho pabotoho tuahu nunganian dibigi pinggolhon lingona taringo tuho alai anggon waing nungadoho matakku marnidaho dibahini jo ramaahu jalahu sol-soli dagiku huddul di bagasan orbuk doho sirabun hido sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata somaldo binege suku-sukun molo marhuasol de bata buasa dong lupe paru kilo buasa di palos de bata adong paru kilo di Portibio apalagi molo ibasa diri na mangadopi paru kilo ni jojo do dang tarhatahon marhitehata ala ni borakna do asikna songoni do nakita songon halak Kristen tong do songoni pergumulata apalagi molo na burju martangiang do aktif di ulau ni Huria molo burju do Tuhani buasa dope akada burju martuhani mengadopi paru kilo da alanyaka parulanna nadinggan do haburjonna na martuhani nunga gabe jaminan mai asauna ngadong be paru kilon siadupan di Portibion mardomu tuak kasukus-sukuni marsiajar mahita siap pernguluan di si Job. Ya si Job diguari do ibana sahalak na tigo roha di bibeltei. Ibana sahalak tokoh di bibelta halak namar habengeton mangadopi akka parukilon di bagasan nguluna. Bodo taida aha makka parukilon na parjolo magodo 500 pasang horbona doho 500 saludena boru-boru di takko halak seba. Paduahon habis 7.000 ekor biru-biruna doh naposona di pangan api sial langit. Patuluhon mago 3.000 untona do akan naposona di takko halak kasdim. Paupaton mate do 7 anakna do 3 boruna ditiki mangat do minum anggur nasida di jabu ni siahani. Roma hali sungsung gabe mate honati panasida. Palimahon hona sahik puru do daging ni si Job sian ujung ni pakna saha tu si majujung. Paunopon diisahi jolmana ibana dungi disuruh si Job asa diburai de bata dungi mate maho ninna. Na babituhon akadungan nape madok tu ibana ahana ni adopan nai alani dosa na doi
Hape si Job sahalak na daulat jala na burju roha, jala na marhabiarat tu debata, jala di padau rohana sian hajahaton. Atau suku-sukun buah sahalak na daulat roha mengadopi parsorion. Na parjolo hamunak kadongan asa tabo to guru dok ni debata do saluhut jala dang hasudatan sakka ni debata. 5 dia 2. Hataon di pasak si Job adorak so di pahosing manang dipulihkan debata permuluan na. Lapatan na dang na diboto si Job dope nasilopik 2 jalon na balos ni hadauloton na. Alai tung disadari bana do na guru dok ni debata do saluhut jaladang adong naboy mga bati sakak na. Debata do na mga turhon saluhut asa dibalik segala sesuatu di permuluanon adong do sakak ni debata termasuk parsorion na niadupan ni si Job jala sakap nai pasti do. Jala dakola ni marhagugud do debata paujukon parsorioni jala dangadong naboy manudati sakap nai. Asa molo pe diujuni si boli si bana dangadong na di luar ni sakap ni debata. Molo di paluas debata si boli selaho mengujuni si Job marhite sakap naroa sudinai dangadong di luar sakap ni debata. Molo dirampok pe si Job dang di luar sakak ni debatai. Suang songoni nang halisungsung nahira bencana alam maradup ponakayana konna dohok sahip puru narotu pamatang na sudinai dang adong di luar ni sakak ni debata. Memang sudinai si bolis do nama makya ka parjahat lahu manusia si Job. Alai dang nagabe swarong huaso ni debata di parsorion na niadupan ni si Job. Napaduahon asa taboto nagukha bisuhod do debata. Ayat 1 Moladong parsorion tadopi jojo do hita say suku-suku tu debata. Di dia do Tuhan. Buasa di pasobuho au mengadopi si taunonom. Do masuk mu ubahin na huay si tao nonon. Marhiti akka suku-suku ni naing manyan alusan ni debata hita jalan hu mebak na muse sudin yan alus ni suku-suku tay naing maalusan ni debata sesuai do harapata jalan masuk roha manang dapo ni pikiran. Songoni do nang si Job ido ibana ise do ibana na pahulum tupan somar panibangyon. Ayat 3 patuluhon ise do debata jala ise do zolma. Ya debata saya dong do panibangyo do habisuhon dibalik ni sude haputusan na. Habisuhon ni debata do na mengatur ho sude alam semesta. Alai molo zolma kurang do parbinotoan na do habisuhon na. Gudang do solmai walau nama katai alai hurang parbinotoan. Hatana do gudang alai parbinotoan na terbatas. Ido-idok di ayat 3. Alai debata nagu habisuhoni pasti do patupahon saluhut do maksud tertentu. Malam molo di papotohon debata pe maksud nai jolmai pe jojo do dang tolak mangatusi. Didok si Job halongangat do akai salpu sia rohaku jala nasohuboto inna ibana di ayat 3. Napatuluhan ang muna kadongan asa tatadda do debata sia nasaroha ayat 5. Na mangulo do si Job di keadaan keberagamaan na cenderung retributif. Ima naman dok na dipatupa debata tu colma sesuai do dohot parulaw ni colmai. Ise na satia rupani ba di jalom ma pasu-pasu siya debata.
Alai isena jahat ikom macalo uhuman siya debata. Ido pemahaman na retributif. Asa si Job nagabi jala nama morai ala ni hadaulaton na do tu debata. Buita ida di Job sada ayat sada 1:5. Alai masa maparsoria tu si Job. Di patudu nido nabu idu HP masa parukilon tu ibana HP na daulat jalan hati goroha du ibana. Jalan menurut pamerengan ni hatoropaan burani debata dui maradopon ibana. Berusaha dunia si Job mengatusi pernguluan na marhiti pemahaman na retributifi. Alai dak tolak pikiran na. Akadongan na pesongon ido bahen nasai berusaha akadongan nai madok ti si Job taringot tu akka dosana. Di pangatusion ni akadongan nai dang mungkin akan nadaula marroha madapok paru kilo siya debata. Mula dong parsorion pasti do alani dosana. Marhiti omma dapok ni si Job pangatusion nai baru taringot tu debata. Dau tumibo do debata sian naniatusanna salilingon. Allah berada di luar kotak retributif. Salilingon pemahaman molo satia dapat pasu-pasu, alai molo mengulahon najahat dapat tabura. Diajari debata do si Job asa berpikir di luar kotak, manang out of the box. Dada hola di musik. Diajari do ibana asa manada debata secara pribadi. Salilingon holam marhite pinggolna manang sian halak do ditadda ibana debata. Lapatanna salilingon ahana masa di parnguluan di jalo mai songo pemahaman na umum ditikii. Alai saunari nunga dialami ibana sadiri jala dipergumulkan. Gabe ditadama do takas iselo debata di ibana secara pribadi. Didok si Job alai anggon waeng nung ngado mataku marnidaho din ibana di ayat 5b. Na paupaton asa tatadda hahurang atta diadupan di debata ayat onom. Mulu taida di Job 42 ayat 7-1 dangadong nasala perhataan ni si Job alani dak pola manopoti sala ibana di perhataan ni. Nasala ima nasaihu rohana mangatusi parukilon nai lobi sian naniatusanna ayat 3. Diripu ibana marhite pikiran na terbatasi tolak ibana mangatusi keadaan na rumit. Molo dipatolhas debatas sakak na tu ibana. Gijang ni roha doi. Alani porludo si Job manolsoli dirina jala patutoru diri di adopan di debata. Ido bahai dido ibana dibahay ni jora mau jala husolsoli dagiku hudul di bagasan orbuk doho sirabun. Amen martangyang mahita. Alit Tuhan debata mauliate mahdihatam na hubigi hami. Porsiado hami guru dok mudo Tuhan saluhukna. Atau manangaha penamasa di bagasan gulu namyon. Las niroha arsak niroha pei saluhukna doi guru diho. Atong homana mangatur hunggulu namyon asa di bagasan holongmu, di bagasan asini roham, di bagasan panggung gomyom muhami gabe mardalam mahami di bagasan porsis roha doh haporsiaw natotong di bagasako holam mga sahon goan anak Yesus Kristus asima roham di tangiang doh ele-ele namyon. Amen.